Halo teman-teman, kali ini ada mobil baru dibeli dari Singapura dan dari India. Hari ini ada 1, 2, 3, 1 dan 2 dan 3 dan 4. Ini mobil-mobilannya. Nah, mobilnya ini mobilannya. Ini mobilannya supaya bisa ini ini masih dengan mobil ambulans, namanya mobil exit. Mobil sama dengan ini supaya bisa kan ini mendatang lagi mobil ini, mobil-mobilan dengan di sini sama kayaknya kita udah dapat kayak gini, salah kayak gini deh ya. Ini merah dan hitam, merah hitam, supaya inilah ambillah lagi ini mobil ambulans lagi, namanya mobil lampu dengan kayak di sini itu kan. Baru mobil-mobilannya dikumpulin, baru manda kumpulin ya. Gini dia setinggi turun lagi. Bye teman-teman, karena sudah mau pulang dia, karena ini mobilnya sudah banyak kayak gini, tapi kayak gini, tapi kayak gini. Dan sudah tadi, bye sudah.